Tyle lat po wojnie dalej można natrafić na niewybuchy z tamtego okresu. Zardzewiałe i stare pociski, granaty, miny czy bomby są jednak wciąż niebezpieczne. Na kilka takich pozostałości po działaniach wojennych natrafiono w Witoszowie Dolnym w czasie prac przy rowach melioracyjnych. Wczoraj, kilka minut po godzinie 12, zostaliśmy poinformowani o znalezisku na terenie Witoszowa Dolnego. Znalezisko to pochodziło z czasów najprawdopodobniej II wojny światowej. Były to pociski artyleryjskie kalibru 88 mm, długości 30 cm. Dzisiaj rano saperzy z jednostki wojskowej z Głogowa zabrali te pociski. Droga była przez chwilę zablokowana. W chwili obecnej ruch odbywa się już normalnie. Zgodnie z prawem, kiedy natrafi się na podobne niewybuchy, należy niezwłocznie skontaktować się z policją, która podejmie odpowiednie działania w celu ich zneutralizowania.